Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kairia muli panja munamva zochima munamva jani ta foto kosa ndibwina leo ndili panja ya ndi mbia asante wewe ya ndili panja panja nangu mbajote munamva jodi ya panja wewe tumeyinga jani chinga chifuje muli panja ndili panja ndia wao munamva jodi ya ndiye tinadani ndia wao namfusina kuda bwana nacho baba ndio kuda bwana ndio basi ndio ndio kuna kandukuzo unakuti wanapita mtao amabwa dawa hata wewe madawa ndio kuda uje ana wanataka nikesa mnene nani momo tukena kama tana ngubera munoso muzarani kunatenga ndio kutunga kumara makubini mbishanga ndio okay chimene ifeyo timafaliziwe madala muzanga nawo chimene mafaliziwe kwambiri tufaliziwe zinthu ziwiri. One, cholinga chimene munabwerera kuno chinali chani cholinga chimene munabwerera kuno chani si munabwerera chinthu china chake chinanga ndi chifani munabwera ndi futi Santos ujeni Rafiki munabwera ndi futi chifukwa chani ndati chifukwa choyamba nofatizie cholinga chimene munabwera nosi tanena cholinga chimene munabwera munabwera zatani tayankhulani mumveka bwino Santos cholinga chako nena chani okay kunoko munabuziwa bwanji mwadusa njira nyumba zambiri mbiri kuli nyumba uku nyumba munazo bwanji kuti kunoko kuli mukhoza kwa tafotokoza muno bwino mwayankhule mawamveka bwino singumvesesa munthu amene abwera kuno ndi ndani kuno kuti mukuziwe munakuziwa bwanji anakondrola ninda londa amakhala kuti tafotokoza ninu ino msanini kuta kuzambira chifukwa mwe mwana zanana ona kuti kupita ndani ndilonda ndifuna ndikaona kumawe ndipo awa munazauza ona kuti ndikubwera ndikira yani ndikira ndonda eti amadi Ngos aniye ukunikare ni chifo chenine na chifo ukunika chifo cha ngu mukane tayankhulani awa Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.